Qızlar, aşhanede dambur-dumbur, çim-parça savut çölmek. Şorba pişirecek oldım, amma pişti çuburek. Çamaşır bastırdım suvğa, özüm yuvacaq oldım. Tüştim legen içine, em özüm de yuvundım. Topladım savut-saba, menden de yardım tiydi. Beş filcan ve dört çanaq birden qırılıp ketti. Sipirtki toz çamğıra, endi belim ağırta, tökülip ketti sipirtki, körecegim zoparkta. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.